Wel, noswaith dda pawb, good evening, croeso i chi gyd, y rhai sy'n ystafell a rhai sydd yn gwylio ar-lein. Welcome to you all, including those online and in the room. Could I just check, first of all, that the translation is working for everybody who needs it? Ydy pawb yn gallu clywed yn yr ystafell? Pawb yn deall os angen rhywbeth? Yeah. And for those of you online, if you need translation, then there is a globe button at the bottom of the screen, interpretation, click on that and click on English and you should get the translation. If you have any problems online, please pop a message in the chat and we'll try and solve that for you as we go along. Felly, croeso mawr i chi. Enw wedi Rob Phillips, fi di yr archifydd sy'n gyfrifol am yr archif wleidyddol yn y llyfrgell, ac ymraint i heddi ydy cyflwyno'r digwyddiad yma lansio llyfr Aled Eirug am Dafydd Elis-Thomas yma yn y llyfrgell. Mae hwnna'n lygu bod fi'n cael gwneud a bit boring fel gwedwch chi bod dim larm tân. Does dim larm tân, diolch beth, felly os yw'r larm yn mynd, bydd staff llyfrgell yn eich tywys chi allan i'r maes parcio. Fi wir yn gobeithio bydd hynny ddim yn digwydd. A jyst i nodi, os nad ych chi wedi bachu copi o'r llyfr, mae ar gael tu allan ar ôl y digwyddiad, a mae hefyd ar gael ar siop ar-lein y llyfrgell. Felly, mae dyn ni dau siaradwr, mae lansio yn digwydd ar ffurf sgwrs. Felly, mae gyda ni Dr Aled Eirug, awdur y llyfr, wedi bod yn newyddiadurwr am mlynedd 20, pennaeth newyddion a materion cyfoes y BBEC, cyn gynghorydd cyfansoddiadol y Llywydd, sef Dafydd Elis-Thomas, felly cysylltiad agos yn broffesiynol yn yr swydd honno, yn gadeirydd yr Cyngor Brydeinig yng Nghymru, gadeirydd Cyngor Ffurfiol Cymru, wedi bod yn bobman, wedi siarad y pawb, felly mewn lle arbennig o dda i sgwennu y llyfr yma. Ac yn sgwrs gyda Aled yw Dr Aled Eirug, sydd yn ddarllenydd yn adran gwleidyddiaeth ryngwladol yn y brifysgol, sydd â diddordeb yn materion fel gwleidyddiaeth diwygieithol a gwleidyddiaeth wedi datganoli yn y deyrnas gyfunol, diplomyddiaeth, is-wladwriaeth a chodi Cenedl, cymdeithas sifil a pholisia chynllunio iaith. Felly, sawl pwnc sydd yn mynd i fod yn codi yn y stori Dafydd Eil. Mae'n briodol iawn bod ni yma heddi i lansio llyfr Aled Eirug. Mae Aled yn aelod ymhlith yr holl beth eraill. Mae fe'n aelod o pwyllgor ymgynghorol yr archif wleidyddol, felly yn gwneud gwaith o gefnogi casglu a rhoi mynediad i'r casgliadau sydd yn dweud hanes gwleidyddiaeth Cymru. A mae'r archif yn gartref i gasgliadau unigolion y mudiadau sydd wedi chwarae rhan allweddol yn datblygiad gwleidyddiaeth Cymru. Mae sawl casgliad archifol yma sydd yn berthnasol gan gynnwys Archif Plaid Cymru, Archif y Cynulliad a phapurau Dafydd ei hunain. Mae'n gyfle fi roi plug i manifesto. Ni'n coeddi hwn bob blwyddyn os nad ych wedi cael copi o manifesto sydd yn gweud hanes y deunydd sydd yn cyrraedd y llyfrgell a siwt ni'n gwneud defnydd o'r archif sy'n cyrraedd y llyfrgell. Mae yna copïau ar gael tu fas. So bydd Aled ac Elin yn sgwrsio am ryw 3/4 awr, wedyn bydd cyfle i chi ateb cwestiynau neu wneud sylwadau. I'r sawl yn chi sy'n y drwm, bydd ni yn mynd o gwmpas gyda'r meicroffon, so allai plis ofyn i chi aros nes bod ni yn eich cyrraedd gyda'r meicroffon cyn siarad, fel bod pawb gytre a'r cyfieithydd yn cael clywed eich cwestiwn neu bydd pethau'n mynd bach yn antrefnus. Os ydych chi yn gwylio ar-lein a chi am ofyn cwestiwn, gallwch chi nodi hynny yn y chat a wedyn bydd aelod staff yn darllen y cwestiwn fel bod ni'n cael trafod. Felly, mae'n amser i ddechrau, ond cyn dechrau'r sgwrs, mae yna fideo bach i wylio, so dwi'n mynd i trio cael hwn i weithio. Siwr chi wedi mwynhau y broses o gydweithio i sgwennu'r llyfr yma?
yn enwedig o gofio'ch drwgdybiaeth ynglyn â genre'r hunangofiant? Wel, yn bennaf am nad hunangofiant yw e. Ond cofiant awdurdodedig gan wrthrych y cofiant. A dwi ddim yn golygu bod i wedi darllen na wedi wneud sylwebaeth ar gynnwys y cofiant, ac o'n i'n meddwl bod hynny'n briodol chwaith. A wedyn mae yna rai pobl, pan maen nhw wedi ffendio beth sy'n digwydd, yn dechrau conan bod e ddim yn Gymraeg. A wedyn si, wel, dwi wedi sgrifennu llawer iawn o sgrifau anarllenadwy yn Gymraeg yn barod, a dwi'n credu byddai hynna'n gofiant, na chofiant Gymraeg yn berthassol, oherwydd bwriad y cofiant yma, fel ydw i'n edrych ar y peth, a'r tîn awdur a mater i ti oedd o, yw disgrifio gwleidyddiaeth Cymru am y 20 mlynedd diwethaf a'r rôl oedd gen i yn datblygiad y cyfansoddiad. A hwnna yw'r peth mwyaf yn fy mywyd i, wrth gwrs, yw datblygu cyfansoddiad Cymru. Beth yw'ch barn ynglyn â gwerth y llyfr? Wel, gwerth y llyfr yw bod o yn ffynhonnell gyflawn gobeithio i lawer iawn o ddigwyddiadau nad oedd wedi i cefnodi. A mae'n wrth gwrs, mae'n rai digwyddiadau na faswn i ddim yn ei cofnodi bellach, oherwydd bod nhw'n ddigwyddiadau ddadleuol a phoenus iawn, ddim i fi, ond i bobl eraill. Beth ych chi'n meddwl yw eich llwyddiannau mwyaf chi o ran eich bywyd gwleidyddol? Wel, does dim cwestiwn am hynny. Adeiladu Senedd Cymru, adeiladu yr adeilad. Achos mae adeilad yr un mor bwysig a natur y cyfansoddiad. Oherwydd os nad yw pobl yn gweld bod yna adeilad newydd sydd yn dweud pethau newydd, yna dyn nhw ddim yn credu bod y cyfansoddiad wedi newid. A dyma yw problem oesol San Steffan, os gael ddweud. Oherwydd bod hi'n anodd iawn i wneud i unrhyw beth ymddangos yn gyfoes yn yr adeilad cyfnodol iawn sydd yma wrth gwrs. Dwi'n cofio rhyw noson o'n i wedi trefnu swper gyda fy meibion, oedd yn dipyn yn iau yn y bae. A ddeithon nhw i mewn i gael y swper. A peth gyntaf wedyn wrtha i oedd, da ni wedi bod yn cerdded rownd fferin, a da ni nawr yn meddwl bod ti wedi gwneud un o ddau bethau oedd yn ddefnyddiol i ni, sef yr adeilad y Senedd. Oes yna elfennau eraill fyd lle chi'n arbennig o falch o'ch gwaith? Wel, oes, oherwydd dwi'n meddwl bod y gwaith o ddatblygu y cysyniad o Gymru fel uned gyfansoddiadol addas ar gyfer yr 11 ganrif ar 20. A wrth gwrs, mae yna ddadleuon does bob amser efo cenedlaetholwyr confensiynol. Dydyn nhw'n confensiynol, dydyn gwir. Os cenedlaetholwyr o'r bedwaredd ganrif ar 15 ydyn nhw, maen nhw'n dal i gredu. Mae'r genedl wladwriaeth yw'r peth gorau nas Duw greu. Mae'n esgusodwch fi, nas Duw erioed greu cenedl wladwriaeth. A dwi'n meddwl bod Duw wedi dyfaru llawer gwaith beth sydd wedi digwydd i wladwriaeth Israel. A sy'n dal i ddigwydd i wladwriaeth Israel. Ac felly, diw'r genedl, genedl wladwriaeth, ddim ond cyfnod o ddatblygiad neu dirywir fysa rhaid dweud, newid cyfansoddiadol. A dyw hynny ddim yn beth yw ystyried fel rhywbeth yn angenreidiol ar gyfer pob cenedl. Achos pob beth bynnag da ni'n gael, sawl cenedl sydd yn y byd, dwi'n siŵr iawn, yn 200 a rhywbeth. Ond dyw bod yn genedl, fel y dywedodd weld o, dawn yn nhw'n y galon, os dwi'n cofio. Os yna unrhyw beth gwleidyddol i chi wedi dyfaru yn ei gylch? Wel, felly llwyddo i gyrraedd ble oedden ni'n ceisio gyrraedd yn gynt fydd yr ateb yn fanna. Oherwydd mi oedd pobl yn trin yr Alban yn wahanol, pobl yn Lloegr.
A wedyn mae wastad wedi bod yn broblem yng Nghymru sydd i ymwneud â Lloegr. Mae hyn i gyd i wneud efo y ffaith bod ni yn bor agos at Lloegr. A dyw hyn dyle hynny ddim bod yn broblem, oherwydd mae wedi bod yn gyfle hefyd i lawer ohono ni i allu bod yn rhan o datblygiad y Deyrnas Unedig mewn ffordd na allan ni byth bod wedi wneud pe byddai yna rhywbeth anghyffredadwy fel Cymru annibynnol wedi digwydd. A beth ydych chi'n teimlo ynglyn â sefyllfa wleidyddol heddiw? Beth yw'ch meddyliau chi ynglyn â beth sy'n digwydd i'r broses o datganoli a chynyddu pwerau i Gymru? Wel, mae datganoli wedi dod i ben, wedi digwydd. A beth sy'n bod bellach yw cydraddoldeb rhwng cenhedloedd amrywiol y Deyrnas Unedig. A da ni ddim wedi cyrraedd fanna eto. Ond fe sy'n ffodus iawn i gael cyfle i gyfrannu tuag at hyn yn y cyfnod pan o'n i'n llywydd ac yn arbennig. Yn y cyfnod pan o'n i yn ymwneud gyda chenhedloedd eraill y deyrnas drwy sgrin a drwy'r cyfryngau ac yn y blaen. A mae yna ddealltwriaeth yn Lloegr, yn wedi fel gallai rhywun ddisgwyl, yng Ngogledd Lloegr, bod natur Cymru yn wahanol a bod rhaid parchu hynna bob amser, hyd yn oed yn arbennig gan Lloegr. Un o'r themau cyson yw'r berthynas rhwng Llafur a Phlaid Cymru. Beth yw'ch barn bellach ynglyn â natur y berthynas? Bydd yna berthynas ddal i ddatblygu. Oherwydd dyna yw pwysigrwydd gwleidyddiaeth yng Nghymru, sef y cyfuniad o sosialaeth radical ond rhesymol. Mae hynna'n golygu sut ydych chi'n diffinio hynny, wrth gwrs. A nid yn gymaint cenedlaetholdeb bellach, ond y cysyniad o Gymru fel cenedl sydd yn ran o bartneriaeth. Gyda phob cenedl debyg ac o'r un faint yn y gweddill o Ewrop a thu hwnt. A dwi'n meddwl bod datblygiad yna bellach hefyd wedi sefydlu a meddyliau pobl yn ymwneud cenedlaethau newydd i wedi dod ar yn ôl i Abertai. Diolch yn fawr iawn. Reit. Wel, dyna ddechrau da, dwi'n meddwl, cael blas o glywed Dafydd ei hun yn siarad ar rhan o'r broses gyfweld fe chi'n wneud sy'n rhan o'r sail ar gyfer y llyfr yma. Llongyfarchiadau mawr, Aled. Mae'n swmpus, ond mae yna lot o ddeunydd hynod o ddiddorol a thrylwyr a gymaint o ymchwil manwl wedi mynd i'r gwaith nes i fwynhau darllen gymaint. Felly mae gen i, fel nath nhw sôn, cwpl o gwestiynau i holi, ond mi fydd yna gyfle i chi holi cwestiynau hefyd, felly please teimlwch yn barod i wneud maes o law, neu gobeithio fydd y cwestiynau'n cniwair wrth i ni drafod. Ond i'n meddwl sy'n ni'n dechrau yn y dechrau'r llyfr, a dyn ni'n gweld amlinelliad manwl o linach teuluol Dafydd, yr cysylltiadau yn Llanuwchlyn, Blaenau Ffestiniog, Castell Newydd Emlyn a teulu'r Gogledd yn mynd lawr i'r Tymbl ag yn ôl. A wedyn mae gwraeth Dafydd ei hun yn Llanrwst yng nghanol bwrlwm diwylliannol y gyfnod. Felly, beth sy'n bwysicau i ni ddeall am y etifeddiaeth yma mae Dafydd wedi gael o ran i deulu fo, a beth mae hynny'n golygu o ran i yrfa o ei ddod? Wel, diolch yn fawr am eich geiriau ynglyn â'r llyfr. A diolch hefyd am fod yma, achos bydd y llyfrgell yn gwerthrogi hyn, ond mi oedd y llyfrgell yn bwysig iawn o ran cynnig adnoddau archif ac yn y blaen, lluniau ar gyfer y llyfr, ond i jyst eisiau gweud yn y dechrau. Yn credu o ran cefndir Dafydd, fi'n credu beth sy'n drawiadol iawn yw dranwad y rieni yn benodol. Dau yn eitha gwahanol i'w gilydd, ond dwi'n credu oedd yna lot fawr o bwysau ar y plant, Elin y chwaer yn gystal â Dafydd
o oedran ifanc iawn o ran cystadlu yn y capel steddfodau ac yn y blaen. Mi oedd nhw'n cael eu disgwyl i berfformo i lefel uchel iawn. Mi ddysgodd y ddau i warer feilin a'r delyn, a mi oedd na dipyn o bwysau yn nhw, dwi'n meddwl, yn bersonol, a dwi'n credu wnaethon nhw ymateb i hwnna mewn gwahanol ffyrdd. Elin yn fwy heriol na Dafydd, ond oedd Dafydd yn delio gyda'r beth trwy fod mach yn fwy, ddim diplomatig, ond falle fwy sytl yn y ffordd oedd e'n ymwneud â'i fam yn benodol. Felly, o'n i wedi chwarae dy'r syniad o ddefnyddio'r term Tiger Mother i ddisgrifio'r fam, term sy'n cael ei defnyddio'n aml ar gyfer rhai mamau treinïedd. A chi'n cael y teimlad mai personoliaeth fel yna oedd i gweud y gwir, a fi'n credu bod wedi helpu'r plant o ran perfformo ac yn y blaen, ond dwi'n credu nath e greu anawsterau hefyd, dwi'n meddwl, a lot fawr o bwysau ar nhw. Disgwyliadau mawr iawn ar nhw trwy gydol i bywydau hyd at y cyfnod maen nhw'n gadael gatre. A wy'n sôn am na'n benodol, a dwi'n credu mi oedd eirlys o Gastell Newydd Emlyn, mi oedd hi wedi dyblygu fod yn athrawes yn ystod ail fel byd, bod dim cymhwyster ffurfiol gyda hi, ond mi oedd hi'n gynhyrchydd da iawn ar basiantau, a mi oedd yna basiantau ar gyfer canodd, yn llythrenol canodd y blant trwy ddyffryn Conwy. Felly mae'r gwaith, mi oedd y gwaith trefnu, cynhyrchu, cyfrwyddo yn rhyfeddol y gweud y gwir pan bod chi'n edrych nôl ar beth llwyddodd i wneud. Ond mi oedd y tad hefyd wedi'i, Oedd wedi siarad gormod? Na, dim yn gwbl. Oedd y tad wedi'i hefyd, oedd e'n ddiddorol, achos oedd e'n dod o gefndir, lle oedd e hefyd wedi magu sgiliau perfformo. A felly oedd e'n actwr da iawn, actwr da iawn yn y coleg, oedd e enw da fe am fod yn wirioneddol ardderchog. A bobl yn meddwl bydde fe wedi gallu bod yn os nad actor tlan amser, wneud yn llawer mwy o'i sgiliau. A pan bych chi'n meddwl amdano fe wedyn yn mynd i'r pwlpit, a mi oedd sgwennodd memorandwm i'r presbyteriaid ar ddechrau 50au ar y cysylltiad rhwng pregethu gwasanaethau a pherfformo, sy'n beth eitha chwyldroadol ar gyfer y cyfnod y gweud y gwir. Felly, mi o'n nhw'n bar diddorol iawn. Mi o'n nhw hefyd yn Seion, yn Llanrwst a Seion, oedd yr eglwys presbyteredd yn sicr pwysica yn Nant Conwy, os nad yn y Ngogledd. A mi oedd disgwyliadau hefyd o fewn yr eglwys bod statws yn perthyn i'r gweinidog a'i wraig. A mae hwnna'n cael ei adlewyrchu, dwi'n meddwl, yn yr hyn dwi'n sgwennu am y cyfnod yma ar capel a pwy oedd y diaconiaid. Mi o'n nhw yn dosbarth canol, yn aml yn gyfreithwyr, cyfrifwyr, athrawon, prif athrawon, ac yn seiryryddion. Nath tad Dafydd byth ymunodd yn seiri, ond dwi'n credu oedd yna lot o bwysau arno fe gyrraedd y math na o uchelgest, dwi'n meddwl, ond yn cael ei adlewyrchu gan y math na o statws gymdeithasol. A wrth gwrs mae'n cwrdd efo heddychwyr yn y cyfnod yna'n Llanrwst ac yn dod yn aelod o'r blaid hefyd drwy rai gyfeillion i dad. Felly mae yna ddylanwadau cynnar fanna yn gosod y trywydd hefyd mewn ffordd. Wel, ymlaeth y dylanwadau mwyaf, dwi'n meddwl, oedd e'n sôn amdano fe, oedd 56, sef Rwsian Gresgyn Hwngari, Suez,
oedd e'n sôn am filwyr yn cael ei gorfodi i ymuno dy'r fyddin, yn mynd o lan rwst, rhagofn bod yna rhyfel yn mynd i fod gyda'r aifft ac yn y blaen yn y cyfnod yna. Ond beth sy'n ddiddorol, y corff gwleidyddol mae'n ymuno da'n gyntaf gyd, yw ddim y blaid, ond CND, achos mi oedd e'n gweld, dwi'n credu erbyn 1958, dwi'n credu pan nath e ymuno dy CND, mae dyna oedd yr argyfwng mawr ar gyfer y byd y gweud y gwir. A dath e yn ifanc iawn yn 15 mlwydd oed yn... Sorry, mae dwi'n o beswch da fi yn... mi ddath e yn gydeirydd cangen llanrwst o CND, a wedyn i dod yn adnabyddus iawn ar hyd y gogledd fel boi ifanc, ymwthgar, ardderchog yn siarad ar ei drad ac yn y blaen, a dath e'n adnabyddus iawn yn y cyd-destun yna, cyn bod e'n ymuno dy'r blaid. Ie, mae'n rhyfeddol bod wedi gwneud cymaint o'r math yno o weithgarwch mor ifanc, ac wrth gwrs mae'r disgleirdeb yn ampara wedyn pan mae'n mynd i'r brifysgol. A sgoi weid, falle yn erchiad cyhoeddus gyntaf nath e mewn cyd-destun gwleidyddol, oedd mewn rali CND, gath ei gynnal yn Penrhyn Reidraeth i ddiolch i Bertrand Russell. Bertrand Russell oedd arweinwydd yr CND ar y pryd, fe oedd y llywydd anrydeddus ac yn byw yn Llanfrothen, a mi wnaethon nhw gyfarfod cyhoeddus yn Penrhyn, a wedyn gorymdeithio i Llanfrothen, a Dafydd yn siarad yn y neuadd ym Mhenrhyn. Anhygoel. Ac pan mae'n cyrraedd y brifysgol ym Mangor, wrth gwrs mae'n hynod o ddisglair yn academaidd, yn syni pobl o ran iachu, a di hwnna ddim yn syndod i'r addo o beth ni'n clywed am beth wedi wneud yn i'w arddegau. Ond ni hefyd yn gweld falle rhyw drywydd yn cael ei osod. Mae gyd Gymru ifanc o, nifer o'n nhw hefyd yn blant i weinidogion, gan gynnwys rhai Ysgolhaig Presbyteriaeth Cymru, yn penderfynu dilyn trywydd y cyfnod o dor cyfraith i ymgyrchu dros yr iaith. Ond mae Dafydd yn penderfynu peidio wneud hynny ac yn para ar y llwybr gwleidyddiaeth gonfensiynol yn hytrach na'r tor cyfraith y gyfraith. Pa mor arwydd y cael oedd hwnna, ti'n meddwl? Wel, fi'n credu'n gyfan gwbl arwydd y cael o ran i yrfa fe, achos ar ôl cymryd rhan mewn ychydig o brotestiadau dy'r gymdeithas sydd swyddfeydd post ac yn y blaen, nath e benderfynu yn gyfan gwbl ymwybodol na fydde fe yn parhau gweithio o fewn y gymdeithas. Oedd wedi penderfynu mae'r llwybr cyfansoddiadol oedd y llwybr ddyle fe ddilyn. Ac erbyn ni, wrth gwrs, oedd wedi cael enw fel siaradwr cyhoeddus ardderchog. Mi oedd wedi ennill y gwobrau mewn ymrosonnau dydleion cyhoeddus ac yn y blaen, hyd yn oed cyn cyrraedd y coleg. A yn ystod y coleg, fe oedd un o'r siaradwyr gorau yno, oedd na rhywbeth o'r enw Lytton Debs ym Mangor, sef y gymdeithas dadlau Saesneg. A oedd Dafydd yn un o'r chydig o siaradwyr Cymraeg, oedd yn cymryd ran yn Lytton Debs ac yn creu argraff. Felly, mi oedd e'n gallu gwneud yng Nghymraeg gystal wrth gwrs, a mi oedd e'n ennill i blwy mewn gwirionedd hyd yn oed yn flwyddyn gyntaf, fel rhywun oedd yn dda iawn yn gyhoeddus ac yn siarad ar ei drad. Ond oedd hyn i gyd yn anochel? Peidio dilyn y trywydd ffordd cyfraith ac yn y blaen. Dyna oedd tuedd y cyfnod yng Nghymru, mediadau eraill. Sdim byd byth yn anochel, ond fi'n credu oedd ei ffrindiau'n meddwl bod, a bydde fe Dafydd byth yn cydnabod hyn, ond bod wedi cael ei ddylanwadu mewn gwirionedd gan ei fygwraeth, gan ddisgwyliadau mab Mans yn Llanrwst, yn y cyd-destun arbennig na gyda disgwyliadau gan ei dad a'i fam ac yn y blaen. A fi'n credu bod hwnna wedi bod yn ddylanwad mawr iawn arno fe. Mi oedd e'n benderfyniad ymwybodol, a falle nath llawer o bobl yn yr un sefyllfa gymryd mynd i gyfeiriad arall. Ond dwi'n credu oedd e'n meddwl bod y blaid mor allweddol yn ei feddwl gwleidyddol
mae y peth o i wneud ar blaid o ddim meddwl am dor cyfraith, ond y llwybr cyfnodol. A cofiwch, mae hyn yn y cyfnod, just ar ôl Tryweryn, lle oedd y blaid wedi goffod mynd trwy'r broses i hunan o benderfynu, a oedd Plaid Cymru mynd i fod yn blaid cyfansoddiadol confensiynol, neu oedd hi'n mynd i fod yn fudiad torfol fydde'n cynnwys tor cyfraith, a nath i benderfynu mynd am y cyntaf, hytrach na'r ail, a Dafydd yna'n dwy'r chi na. Mae Dafydd wedyn yn dod yn ymgeisydd ar gyfer sedd Meirionnydd. Rhyw bach o swap efo Dafydd Wigley ynglyn â pa sedd. A wedyn mynd ati i ymgyrchu fod mewn amser byr. Da ni'n gweld ystod o sgiliau gwleidyddol eraill yn dod i'r amlwg yn y cyfnod yna. Da chi eisiau dweud chydig bach am y math o sgiliau gwleidyddol da ni'n gweld yma yna? Wel, yn gyntaf gyd, reswm bod Dafydd wedi sefyll yn Meirionnydd oedd bod Wigley wedi bod yn ymgeisydd yn 1970 a wedi wneud yn dda, ond problem Wigley ar ôl yr etholiad oedd dyblygiad neu amcan RTZ i gloddion Cwm Hermon. Y broblem yw, mi oedd hwnna'n beth dydleiol iawn i wneud, a'r person oedd yn gyfrifol fel agent tir am gynorthwyo RTZ yn y broses oedd tad yng nghyfraith Dafydd Wigley. Felly oedd Dafydd Wigley yn y sefyllfa gwbl amhosibl, a chymod, be bynnag bydde fe'n wneud, bydde fe yn sicr o siro unrhyw berthynas gyda hanner y boblogaeth. Felly, oedd e'n meddwl, bydde fe'n gallu sefyll yn Meirionnydd, wnaethon nhw drafod, a wedyn mi oedd Robin Cysig yn Arfon, Robin Lewis. Mi oedd Robin Lewis wedi bod yn ymgeisydd fyna, oedd e wedi penderfynu bod e'n mynd i sefyll to, a mi nath bobl Cynarfon, mi o'n yn frwd iawn bod Wigley mynd na, achos oedd e'n lleol, bobl yn Aberec yn y blaen, a oedd Dafydd Eil erbyn hynny, wrth gwrs, yn byw neu wedi symud i Ddolgellau, yn gweithio yn Coleg Meirion, Coleg Harrech, a wedyn mi oedd cysylltiadau da iawn da fe o fewn yr ardal, oedd Elen, sy'n mae heno, Cyfarchion, o Ddolgellau, mi oedd Dafydd yn dod i nabod bobl fel undebau ffermwyr trwy Coleg Harrech. Mi oedd e'n rhan o'r undeb fyna ac yn rhan o'r Cyngres y Trades Council a gyfer Feirionnydd. A mi oedd e hefyd yn gyfnogol iawn i bobl yn yr undebau mewn cyfnod lle mi oedd ymgeisydd y Blaid Lafur Will Edwards wedi cwmpo mas gyda un undeb yn benodol, sef y T&G, Transport and General. A Dafydd wedi bod yn gyfnogol iawn i T&G, a mi oedd nath e hyd yn oed, dwi'n credu, ymuno da T&G. A felly, mi oedd Will wedi tanseilio i gefnogaeth yn ystod Meirionnydd cyn 1974. Felly, mae yna elfennau fan hyn o y blaid ar gynnydd am geiswyr dengar iawn, fel Wigley yn Ngynarfon a Dafydd Eil yn Feirionnydd, ond hefyd gwendid Blaid Lafur. Felly fi'n credu yn Chwefror 1974, diwrnod o'r Chwefror pan gynhaliwyd yr etholiad, fi'n credu falle mi oedd pawb wedi disgwyl mae Llafur a Will Edwards byddai'n ennill. Ond nid dyna fi. A wedyn enillodd Dafydd o ryw 500 o bleidleisiau, a mi oedd hwnna yn sioc fawr. Mi oedd yn sioc fawr i Elen a Dafydd, a mi oedd yn sioc fawr i ran fwyaf bobl ynglyn â sefyllfa, gyda gwir.
Mae'n dipyn o gamp, yn dydi? Cymaint o destyn nhw wedi bod mor gefnogol I lafur, ond llwyddo I ddefnyddio I rôl a meithrin y cysylltiadau yma. Da chi'n siarad yn y llyfr am politics based on networks, ond creu rhwydwaith o gysylltiadau ag enyn cefnogaeth. Ac eto fel ydych chi ddeud, ymysg ar amaethwyr. Oedd o'n rili arwydd o cael, ac falle'n rhywbeth da ni'n gweld Dafydd yn defnyddio fel sgil maes o law mewn ymgyrchedd eraill I enyn cefnogaeth I ddod o bobl at hynny. Wel, dreulais I amser gyda fe yn ystod etholiad 79, fi'n cofio, yn mynd rownd yr etholaeth, a dwi'n cofio mynd i'r gweithfeydd llechi yn blaenau enghraifft, a wedyn cyfarfod gyda meithwyr ac yn y blaen, a yn ogystal â clwb hwylio Aberdyfi. A y beth yw, oedd y ffordd oedd e'n gallu dod ymlaen dy bobl yn rhyfeddol, a bobl oedd mor wahanol I'w gilydd, a oedd hwnna hyd yn oed yn adlewyrchu yn y ffordd oedd e'n siarad. A mi oedd e'n gallu addasu I iaith a'i... I weld hynna. Yn union. Ond oedd e'n gallu addasu iaith I'w gynulleidfa, a oedd e'n sy'n dipyn o gamp y gyda gwir. Felly, chi'n gallu gweld oedd hwnna'n tipyn o'r perfformiwr, a mi oedd bobl yn hoff iawn o'n fe. Nes I... Sorry. Nes I sesiwn yn Machynlleth neithiwr, y dath boi o ddolgallau i'r sesiwn. Yn benodol am bod eisiau sôn am ei brofiad yn dod I fyw I ddolgallau boi o swyddefrog oedd ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, ond a oedd e'n un yn dystion Jehova, a oedd e jyst eisiau gweud pa mor agored o Dafydd wedi bod wrth ddelio dy fe, a pa mor gefnogol ac yn annisgwl o garedig a gweud y gwir. A fi'n credu, mi oedd gallu Dafydd I ddod ymlaen dy bobl ar draws pleidiau yn rhyfeddol. A chi'n gweld hwnna, chi'n modd, yn yr etholaeth yn y gystal, a mewn cyd-destynau eraill. Diolch. Dwi'n meddwl beth ni'n gweld falle erbyn, dwi'n mynd I ddod I diwedd yr yrfa eto, ond pa mor hanfodol oedd graddau'r cyswllt lleol yna. Y lefel y gefnogaeth gan y blaid yn lleol ac o fewn yr etholaeth. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi trafod fanna di'r rhai o y seiliau tu ôl I hynny. A mae bobl fan hyn o, oedd yn y blaid yn Feirionnydd yn gallu tystio hwnna. Diolch. Mae rhywbeth diddorol am yr cyfieithiad ar gyfer y teitl yn Saesneg a'r teitl yn Gymraeg. Felly, mewn ffordd Pensaer Cenedl di teitl heno. A mae'r llyfr yn amlinellu nifer o ffyrdd gwahanol lle allwn ni ddeall Dafydd fel Pensaer datganoli a Cymru fel Cenedl. Felly, na I amlinellu cwpl o rei gwahanol, a gewch chi ddewis pa rei ydych chi'n meddwl ydy'r rhai mwyaf arwydd o cael. Felly, mi nath o sôn I hun yn fanna am yr adeilad. Mae'r llyfr yn dadlennu graddau'r cydweithio efo Edwin a Hat I sicrhau adeiladu'r adeilad a pa mor heriol oedd hynny yn wyneb pobl a diddordeb mewn adeiladau eraill yn bryderus am a fydde datganoli yn parhau. Wrth gwrs, mae yna nifer o elfen eraill yn y rôl fel Llywydd, gan gynnwys y math o deitlau nath o roi, pwyslais ar y sefydliad dwyieithog, yr gwaith wneithbwyd I greu annibyniaeth swydd y Llywydd, y gwaith wneithbwyd I rannu ac I sicrhau bod yna raniad clir rhwng beth sy'n rwan yn Senedd a'r Llywodraeth, ond nad oedd ar y ffurf yna I gychwyn oherwydd y corff corfforaethol, a sicrhau bod y sefydliad yn gallu deddfu unwaith oedd yn cael y gyfle. Dyna un set o nodweddion gallwn ni gysylltu, ond gallwn ni hefyd fynd yn ôl yn gynharach I rai o'r materion llyfr yn ei drafod o ran y rôl fel Llywydd Plaid Cymru o 1984 ymlaen, a'r modd o
gyfrannu at godi cenedl falle drwy rhoi seiliau ehangach i'r blaid, ehangu apel y blaid, gosod hi'n gadarnach fel plaid wleidyddol, a hefyd falle ymlaen i'r cyfnod eto fel Llywydd, ond pan fuodd yn gweithio mor ddigon dros y glowyr yn ystod streic y glowyr, a trio a gweithio i sicrhau cefnogaeth drawsbleidiol. Felly, ystod o ffyrdd gwahanol gallwn ni feddwl am gryfraniadau Dafydd Eil fel Pensaer Cenedl, rhain fwy nodedig a'i gilydd. Oedd o'n iawn, mae falle'r adeilad a'r elfen gyfansoddiadol oedd fwyaf pwysig? Wel, oedd... mi oedd Dafydd, mae'n rhaid chi gofio, cefndir Dafydd oedd fel academydd iaith ag wedi gwir. Felly, oedd e'n meddwl bod geiriau yn allweddol a'r cysylltiad rhwng geiriau a gweithred. A chymod, the medium is the message. Oedd e'n licio termau fel yna. Oedd e'n meddwl bod teitlau yn bwysig iawn. Oedd e'n meddwl bod yn bwysig bod yna adeilad i'r cynulliad. Achos mi oedd hwnna yn rhywbeth oedd yn real ac yn cynrychioli newid ac yn cynrychioli Cymru fodern gwahanol ac yn y blaen. Mi oedd yn gwbl unplyg ynglyn â lle'r Gymraeg fel rhan o'r sefydliad. Fe a neb arall ddiwethaf Arglwydd Senedd, a mi nath hwnna yn groes i farn swyddogion a yn groes i farn rhai aelodau y cynulliad. A mi oedd e hefyd yn meddwl bod yn bwysig iawn mae enwau Cymraeg oedd ar gyfer pob un darn o'r Senedd. A doedd ddim yn meddwl mae peth arwynebol oedd e o gwbl. A fi'n credu oedd e'n teimlo bod yr adeilad yn allweddol, a mi lwyddodd dwi'n meddwl, gweitha gwrthwynebiad Rodri, Morgan, nath bywyd yn anodd iawn ar gyfer unrhyw un oedd am greu'r adeilad, a dyna pam oedd y Dwyna hat wedi bod mor allweddol fel rhan o'r broses yna, a dwi'n credu ond am Dafydd, mae'n amhau safle fe wedi digwydd, neu pe bai wedi digwydd, dwi'n credu byddwn wedi cael adeilad lot salach, fwy salw a ffitw a heb fod mor bwysig, dwi'n meddwl, i beth yw'n democratiaeth ifanc ni. So mae hwnna'n ddarn andros o ddiddorol yn y llyfr. Diolch yn fawr. Mae yna rai ymatebion wedi bod i'r llyfr yma, Aled. Mae lot o'n ni wedi bod yn darllen. A mae yna bobl fel Des Clifford wedi bod yn sgwennu am y llyfr y Nation Cymru, yn meddwl bod chi falle chydig yn llawdrwm ar rhai ysgrifenyddion parhaol. Mae Leighton Andrews, dwi'n meddwl, hefyd yn ymchwilio yn yr un meysydd â chi ar hyn o bryd. Ond falle un o'r sylwadau mwyaf diddorol oedd gen Richard Wyn-Jones mewn darlith yma fel darlith yr archif wleidyddol oedd yn ganmoliadol iawn am y llyfr, ond oedd yn cwestiynu falle oeddech chi wedi trio rhoi, neu oedd yna duedd i'r llyfr bod yn gwneud i Dafydd Elis-Thomas swnio'n fwy gyson o rannu safbwyntiau gwleidyddol nag oedd o'n ymarferol. Sut sa'ch chi'n ymateb i'r safbwynt yna? Wel, fi'n credu mae'n rwydd iawn i academydd gwleidyddol o'r tu fas feirniadu unrhyw wleidydd fel rhywun sy'n anghyson. Dwi'n credu yn gyffredinol, dwi'n credu bod wedi bod yn gyson iawn yn yr hyn oedd e'n trio ymgyrraedd ato fe. A fi'n credu y ffordd i feddwl am Dafydd a'i gyfeiriad gwleidyddol oedd cofio beth oedd ei ysbrydoliaeth. A'i ysbrydoliaeth oedd ddim Karl Marx neu Saunders, ond Tom Ellis, Aelod Seneddol Feirionnydd diwedd y 1415, oedd y blaid ymreolaeth, diwygio'r tir, sosialaeth a ymdeimlad o ywerin oedd yr elfen allweddol. A dyna oedd traddodiad Dafydd y gweud y gwir, a fi'n credu
beth oedd yn teimlo oedd i gynhadaeth bywyd yn wleidyddol oedd dilifro datganoli a'r syniad yma o ymreolaeth. Doedd ddim yn cytuno mewn annibyniaeth, fel mae Dafydd yn awgrymu yn y cyfweliad, a wy'n trafod hyn yn y llyfr, o fi'n credu bod e'n gyson yn hynny o beth. O fewn hwnna, mae yna gyfnodau lle mae'n penderfynu un peth, a wedyn mae yna gyfnodau lle mae'n penderfynu rhywbeth gwahanol. A fi'n credu, dyw hwnna ddim yn annaturiol, achos mae amgylchiadau newid yn dibynnu pryd i chi'n edrych ar rhywun benodol. A fi'n credu bod yn peth rwydd iawn i weid, wel, chymod, ddim dyma beth oedd e'n gweud wrthnos diwetha, wel, dwi'n credu bod e'n quite mor syml yna. Ond licen i feddwl bod y llyfr ddim yn ysgoi y math na gwestiynau chwaith, achos mae yna enghreifftiau lle chi'n gweld bod mewn un cyfnod bod Dafydd yn meddwl un peth a bod wedyn bod e'n newid barn. Ond dwi'n credu bod rhaid cydnabod na, ond mae rhaid i chi esbonio y cyd-destun a pam bod hwnna wedi digwydd yn y ffordd nath e. Gret. Da ni'n dechrau dod at ddiwedd yn cwestiynau i a rhoi'r cyfle i chi holi cwestiynau. Felly un cwestiwn ola bach gen i fi. Fel ni'n deud, dwi wedi mwynhau'n arw darllen y llyfr. Mae yna brofiad personol, mae'r cyfoeth y cyfweliadau fo Dafydd Elis-Thomas i hun, mae yna ystod o ddeunydd archifol, deunydd o bapurau newydd sydd wedi cael eu tyrchu. Ond mae hefyd yr 70 o gyfweliadau efo pobl eraill gynhaliwyd, ac maen nhw'n eang iawn. Mi o'n i angen tair llaw weithiau, achos o'n i eisiau edrych yn y trwy'r nodiadau, pwy ydi o wir wedi siarad efo'r pobl yma. Felly mae yna rai enghreifftiau o Ivan Harbour, o gwmni Pensaer, Richard Rogers, Claire Hudson oedd yn cynghori Plaid Cymru, parchedig Dafydd Andrew Jones, Danny Morrison, y stori ddiddorol yna o ran cyfraniad Dafydd Elis-Thomas i symud y writ mwyn galluogi etholiad yng Ngogledd Iwerddon, a Marjorie Thompson i hun, y partner yna. Felly, pa gyfweliad oedd mwyaf dadlennol ac anhygoel? O, mae hwnna'n gwestiwn anheg. Come on, maen nhw'n wych o gyfweliadau. Wel, Dafydd, wrth gwrs, oedd yr un allweddol, a fi'n credu, mae'n dibynnu ar pa gyfnodau wyt ti'n sôn amdano fe, gwir i gwir. Dwi'n credu, i fi, y cyfnod fwyaf diddorol oedd y cyfnod cynhara, achos dyna o'n i'n gwybod amdano fe lleia, a doedd Dafydd ddim yn siarad am mewn gwirionedd am ei fygwraeth e. Ffindes i hwnna fwyaf diddorol a'r cyfweliadau nes i gyda bobl yn ynghylch Llanrwst yn y 50au, 60au, a bobl yn y coleg gyda fe hefyd. Ond sgwrs, ateb gwleidydd, oedd pob un yn ddiddorol, sgwrs. Pobl fel Gwyn Matthews ag yn y blaen. O Gwyn Matthews yn arbennig, dwi'n meddwl. Achos dwi'n credu oedd Gwyn, neu mae Gwyn, a dealltwriaeth dwfwn iawn o Dafydd, dwi'n meddwl. A dwi'n credu mae'n ddeallus iawn yn y ffordd mae'n dehongli ymddygiad Dafydd, achos oedd Gwyn yn gallu gweld y pwysau oedd dan Dafydd mewn gwirionedd, oedd Dafydd o dan y fe wrth ddod i'r coleg, bod yna gymaint o ddisgwyliadau ac yn y blaen. Dwi'n credu bod Gwyn yn dda iawn yn dehongli siwr ddyblygodd Dafydd yn ystod y blynyddoedd hynny. Gret. Felly, mae'r llyfr mae'r ystod cyfweliadau yn wych, a dwi'n meddwl yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd effeithiol iawn i osod y safbwyntiau gwahanol yma. A da ni'n gweld hynna drwy'r llyfr i gyd, gan gynnwys pobl fel Lian Wood ar y diwedd, lle oedd yna lot o densiwn. Na i orffen holi am y tro yn fanna, a drosodd i chi fel cynulleidfa. Pwy fysa'n licio dechrau holi cwestiynau, gwneud sylwadau, lot o bobl yn nabod Dafydd Elis-Thomas wedi cael rhyw gyswllt neu gilydd, dwi'n siŵr. Lle ddechreuwn ni?
Mae gen i un, sef mae yna un dramatis personau arall yn y stori yma, sydd ddim yn ymddangos, sef ti dy hun, Aled. Ie. A ar ôl gweithio efo fo'n San Steffan, gweithio efo fo yn y Senedd hefyd ac yn y blaen. Ie. Felly, pa stori sydd fwy o cofiadwy o'r cydweithio a'r cyfeillgarwch rhwngthoch chi? Wel, A bod i'n ddigon parchus o'n i'n benodol ddim eisiau sôn amdana i yn y llyfr, achos o'n i'n meddwl, mae jyst sôn am stori un person yn ddigon yn gweud y gwir. A wy'n credu un o'r profiadau diddorol oedd yna lot o profiadau diddorol, ond un o'r profiadau diddorol oedd gweithodd y fe a Dafydd Wiglir yr un pryd. Achos mi oedd y ddau yn fos yn ffurfiol arna fi o'n i'n ymchwilydd ddim yn gweithio i'r blaid, ond yn gweithio, o'n i'n cael yn halu gan y Rowntree Trust. Felly ni'n cael y galw chocolate soldiers. Na'r unig ffordd oedd pleidiau'r gwrthblaid yn gallu cael arian ar gyfer ymchwilwyr. Felly fi sy'n gweithio iddyn nhw am 2 flynedd a hanner, oedd yn brofiad rhyfeddol. A nes i fwynhau'n fawr iawn, a oedd hi'n hoff iawn o'r ddau ohonyn nhw, bod nhw mor wahanol i'w gilydd. A oedd hi'n ffindo'n hunan yn aml fel yr unig berson oedd yn siarad yr ddau nhw'r yr un pryd. Achos dyn nhw'n siarad â'i gilydd. A fi'n credu oedd hwnna tymach y broblem yn gweud y gwir, oedd na ddim digon o gyfathrebu, a mi oedd nhw, fel mae dynion yn gyffredinol, dwi'n meddwl, Elin, ddim yn dda iawn yn ymwneud gyda unrhyw dyndra neu tensiwn neu anghytundeb, oedd well dyn nhw just adael ei rwy'n arall trio sorto. Dwi'n meddwl mae hwnna'n tynnu sylw at yr her arall i blaid fach, ynddo? Yn Senedd San Steffan ar y pryd. Gorfod dibynnu ar arian, wel, elusennol bron iawn i gefnogi ymchwilwyr. Mae'r system wedi newid cymaint ers hynny o ran... A fi'n credu oedd yna dywyrchiad fyd o faint o bwysau oedd arnyn nhw yn bersonol. A fi'n sôn am stori am Dafydd reit ar ddechrau gyfnod fel Aelod Seneddol yn mynd trefelu Lundain ac yn troi nôl. Achos oedd e jyst yn gallu dioddau y syniad o mynd ar y daith o'r fe. A bod nhw'n gorfod dewis pwy ddim mynd i fod yn byw fo'i gilydd. O wel. A bod o di land i fyny'n byw efo Gwynfor Evans yn y peth. A wy'n credu Dafydd Wigli'n cydnabod, a wy'n sôn amdano mewn llyfr, un o'r problemau gyda'r berthynas oedd bod Dafydd Wigli wedi dod i sefyllfa o fod yn Aelod Seneddol o fod wedi gweithio i gwmni mawr Hoover a Mars fel financial controller. Felly oedd e'n gymharol gefnog. Mi oedd Dafydd, oedd wedi bod yn ddarlithydd yn Brifysgol Bangor am 6 wythnos. A dwi'n dychmygu oedd dim pensiwn a dim byd fel yna dy fe, a dim lot o arian wrth gefn. Felly oedd meddwl yn cael fflat yn Llundain yn anodd, a mi gaethon nhw gynnig fflat Ednyfer Hudson Davies. Oedd wedi bod yn Aelod Seneddol llafur dros Conwy, a gollodd ei sedd achos yn rhannol os oedd Dafydd wedi gwneud cystal yn yr etholiad yn ei erbyn yn 1970, o mater arall yna. A wedyn nath e gynnig y fflat i'r ddau Dafydd, na mi oedd Dafydd Wigli'n gallu fforddio fe, ond oedd Dafydd ei ddim. A felly, falle pe bai nhw wedi rannu fflat, falle bydd y stori'n wahanol iawn. A wedyn ni, pan ddath i, fethon nhw'n wneud, pan ddath i'n etholiad wedyn yn mis Hydre, nath Gwynfor ymuno dyn nhw, a yn sicr doedd Dafydd Wigli ddim eisiau rannu fflat y Gwynfor. Mi oedd yn gwbl bendant, achos gan i weid oedd Gwynfor, wel, falle tymach yn fwy puritanedd na Dafydd Wigli felly, os gael ei roi fel yna. A wedyn ni, oedd Dafydd yn dal yn y sefyllfa yma, lle oedd e'n gael ein anodd i fforddio, felly nath ei fynd i rhannu fflat y Gwynfor. A chymod, o'n nhw'n anhefig iawn i'w gilydd y gwir. Ond oedd Dafydd yn cofio mynd â Gwynfor i wain bar am y tro cyntaf.
chymod, oedd e'n tipyn o beth yn Llon Sgwer. A dwi jyst yn meddwl bod hwnna di gweithio yn dda iawn y gwir. Ond nawn ni orffen yn fanna, nawn ni orffen efo'r olygfa yna, dwi'n meddwl, o'r wine bar yn Sloan Square, ond dwi'n meddwl bod o'n dangos y cyfnod cynnar ym Mhlaid Cymru, y ffyrdd gallai pethau fod wedi cymryd trywyddion gwahanol ac yn y blaen, ac mae'n rhan o'r cofiant yma, llwyddo i gwmpasu'r holl gyfnod, o'r dechreuadau, o'r traddodiad teuluol i'r cyfnod ola ac yr gwerthuso sydd wedi bod o'i fywyd. Felly llongyfarchiadau mawr a diolch yn fawr am gyfrannu hyn. Diolch yn fawr iawn. Wel, hwnna'n wych. A jyst gweud i'r plug bach arall i casglu'r llyfrgell. Os ydych chi eisiau gweld beth oedd Dafydd Eil yn gwisgo yn y taflenni etholiad yna, maen nhw yn y casged yma, a ni wedi digido nhw. Felly maen nhw ar gael ar ein gwefan ni, a chi'n gallu gweld wedyn beth oedd Dafydd yn gwisgo a siwt oedd ei newid o etholiad yn y 70au. Felly sicr werth wneud. Os o'n anhygoel, felly hoffwn ni ddiolch i bawb am eu cyfraniadau. Cyn bod ni'n gorffen, jyst eisiau sylw am y ffair nadolig y llyfrgell ar y 4 o Ragfyr. Mae'n werth dod, mae'n cychwyn am 5 o gloch, mae'n dros 60 o stondinau, a mae cor meibion y mynydd yn darparu adloniant. So, rhwch eich dyddiaduron, mae'n werth dod. Felly, jyst i gloi, hoffwn i gweud diolch i Elin ac i Aled am sgwrs hynod diddorol. Diolch i bawb am ei sylwadau. Diolch i bawb am ddod. Diolch i Helen am gyfieithu ac i staff y llyfrgell sydd wedi gwneud siŵr bod y digwyddiad yn rhedeg yn esmwyth. Yn nawr, yn gyfle i chi brynu'r llyfr. Os ydych chi ddim wedi dod blaen. Felly, diolch yn fawr iawn i bawb, diolch yn fawr i chi, a diolch yn ddod. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Gobeithio fydd hynny'n iawn. Diolch yn fawr.